Marhaban ya ibadallah, liwasiyati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, nibak malam nyang mulia nyoe, Allah neuberikan kepada geutanyoe keuseumpatan untuk tameuduek-duek siat di dalam teumpat nyang mulia nyoe, yakni salah saboh teumpat nyang seulalu dalam ucapan pujian Allah, pujian Rasulillah, di antara laén neupeugah lé Nabi, artinya neusimpulkan lé para ulama di ateueh nyang neupeugah lé Rasulillah, "Ribatul ilmi min riyadil jannah." Balée beuet, balée teumpat tameununtut iéleumé agama, walaupun keudeh balée nyan hana lagak, neupeugét daripada balée trieng ataupun kayée nyang tuha nyang hana itueng lé ureuëng laén. Tapi óh watée ka jeuet nyan keu teumpat duek-duek, na ureuëng ék beuet, na ureuëng meurunoe iéleumé agama. Adak pih hi dalam donya hana beurharga, tapi Nabi ka neupeugah, balée nyan adalah saboh teumpat nyang teumpat nyan lagée dalam syeuruga. Artinya, meulalui teumpat nyan kheueh teusampainya cita-cita geutanyoe hamba nyang beuiman nyang Islam. Sebagaimana neusabdakan lé Rasulullah, "Likulli syai'in tariqun." Tajak beurangkaho teuntée saja geutanyoe tapiléh jalan nyang gét, tapiléh jalan nyang bagaih trok bak tujuan. Meunyoe na jalan nyang jeuet tabayeue, tabayeue, keupeue ngat bagaih trok. Lagée ureuëng jak ék jalan tol, adak pih meutamah abéh péng bak jalan, tapi teutab geubayeue. Pakon? Nyang peurtama, bak jalan tol nyan jareueng sisat ureuëng. Jalan beurbayar nyan jareueng teujadi peurjalanan nyang han trok bak tujuan. Rambu lalu lintas jih jeulaih, óh lheueh nyan jalan gét, geutanyoe pih meunyoe teukeudi taneuk jak, agak mudah bak tajak. Cuntoh, tanyoe ureuëng piléh jalan até tajak beubagaih trok bak tujuan, meunyoe tanyoe inoe di Peureulak Aceh Timu nyoe, reuncana taneuk jak u Medan, jai that teungku jalan untuk trok u Medan. Barangkali jalan tapiléh cuman hék ngon hana. Jalan nyang geutanyoe piléh mangat bak talewat ataupun susah. Nyang jeulaih, meunyoe ka tajak, jalan barangkali treb ngon bagaih, meunyoe hana tapiôh pasti trok. Meunyoe lagée cuntoh tapeugah tanyoe, tanyoe taneuk jak u Medan dari Peureulak tabeurangkat. Kôb le teungku jalan untuk trok u Medan. Tinggai taputa ulée moto, tateubiet inoe, talewét ju keudeh u timu nyang meuhana tadong-dong, insya Allah Taala trok u Medan. Dan jeuet cit tajak u Medan. Hana meucéh rot jalan nyan, taputa moto keu u barat. Tajak rot Banda Aceh, nyan pih trok. Óh watée trok keudeh u timu, nyan inan trok keudeh u barat na piléhan lom, na jalan lom. Peue keuh tajak lé geutanyoe jalur Sigli Banda Aceh ataupun hawa teutanai ék gunong, ya minta-minta hék. Trok daerah Aceh Utara Lhokseumawe tatarék u wie ya. Lewat Bukét Rata tatarék u wie ya. Berarti taseutôt jalan lén. Taék rot Gunong Salak. Trok keudeh u Takengon. Óh watée ka trok keudeh u Takengon nyan piléhan le lom. Tariwang bak thot, nyan sama deungon ka meuwét-wét. Jeuet tatreun lom u Bireuen. Adakala jeuet talingkeue keudeh u Nagan Raya. Trok u Nagan Raya na pilihan balek. Tatarek u wie berarti u Aceh Selatan, tatarek u uneuen sama deungon woe lom u Banda Aceh. Trok u Beureunuen nyan na jalan laén lom. Tawét u Tangse, payah talingkeue Gunong Gumpang. Trok u Meulaboh, nyan sama deungon ka meugisa-gisa bak-bak sot, tujuan tanyoe Medan. Artinya na jalan nyang jeuet tanyoe tempuh meunurot seunang geutanyoe. Salah tapiléh treb trok. Minyeuk le habéh tanyoe meutamah hék. Adakala jeuet tapiléh jalan pintas. Man piléh jalan pintas nyoe risiko rayeuk. Meunyoe teukeudi taneuk jak rot Leukop jeuet cit. Keudeh u Takengon cit, óh lheueh nyan trok keudeh u Aceh Selatan na jalan laén lom. Taék rot Kuta Cane jeuet, tajak u Kuta Cane ilée sidroe barô tatreun u Medan, ataupun langsong tatarek u uneuen trok bak simpang Sidi Kalang, lingkeue Gunong Berastagi, trok tanyoe u Medan. Meunyoe na jalan nyang leubeh toe, nyang leubeh mudah, keupeue tajak pike jalan nyang jiôh dan payah? Meunan cit keu cuntoh nyang teungoh tanyoe peugah nyoe. Nyoe tanyoe taduek lam donya nyoe siat, hana treb. Meunyoe tapeugah treb tinggai lam donya, nyan salah peugah. Meunyoe tayakin, salah yakin. Saidina Umar ka lheueh neupeugah, "Ad-dunya khuliqa lakum." Donya neupeuna lé Allah Taala keu gata. Donya neupeuna lé Allah Taala keu geutanyoe. Asoe donya geujok lé Allah keu geutanyoe, tacok teuh nyang peureulée. Bék salah cok, meunyoe leupah cok, han ék taba. Meunyoe tapeugét cuntoh logika ngon pikeran tanyoe, tabeudôh tanyoe tajak bak mall meuseu, tajak bak Indomaret, tajak bak Alfamart, ataupun tajak lé geutanyoe bak Suzuya, ho-ho nyang galak tanyoe lah, nyang le meukat barang. Nyan barang inan lam toko nyan nyang luwah jih han ék tawét-wét, mandum ipeubloe. Jeuet cok barangkali. Label ka mudub, dumpeue ka jeulaih, bék salah tacok, bék leupah cok, kon lheueh buet hana ngon bayeue. Barang seb, péng ék seb. Óh watée seb péng tabeudôh tajak meubloe lé geutanyoe keunan, na tapeusapat barang meuseu meudua boh raga, nyan treb that-that lom bak taantri bayeue. Padahai barang-barang tanyoe péng na tamé hana reuncana tameu-utang, nyan bak iseuken saboh-saboh nyan treb. Treb bak lheueh nyan, padub jumlah nyang akan geutanyoe bayar. Le tacok, le tabayeue, dan masa bayeue payah antri. Pakri keu uroe kiamat teungoh neupeugah lé Saidina Umar. "Wa antum khuliqa lil akhirah," lahé lam donya. Udeb tanyoe nyang keubeue beuet, nyang keubeue buet. Tapatéh ngon han tapatéh, tayakin ngon han tayakin, uroe kiamat teungoh, nyan kheueh inan nyang udeb biet-biet. Lam donya nyoe jak-jak sagai, piôh siat. Udeb nyang seubeunarnya uroe kiamat teungoh. Antara syurga dan neraka itu adalah pilihan yang pasti neubri lé Allah Taala. "Wa tariqu ilal jannah." Nabi neupeugah jalan tamong dalam syurga ileumèe. Pakon ileumèe jalan tamong dalam syurga? Meunyoe tanyoe na ileumèe fardhu ain sajan, na ileumèe fiqah, na ileumèe tasawuf, na ileumèe tauhid. Adak dit tapeubuet kadang ék jeuet keu buet, keupeue le tapeubuet han seb atoran han jeuet keu buet. Neupeugah lé Nabi, "Meunyoe gata peureulée beubagaih trok dalam syeuruga, hana le that peumeriksaan uroe kiamat." Pakon hana le peuriksa uroe kiamat, nyang tanyoe peubuet jeulaih atoran. Meunyoe ikheun ngon basa uroe nyoe seb SOP jih. Leungkap syarat ngon rukon nyang tanyoe lakukan. Uroe kiamat lumpang. Meunyoe han tatem jak beuet, nyan sama deungon adak han tapeujeuet, jeuet keudroe. Wa tariqu ilan nar al-jahlu. Meunyoe syeuruga jalan masuknya ilmu agama, nuraka jalan tamong dalam neraka adalah kebodohan nyang geutanyoe peulihara dalam donya nyoe. Maka, alhamdulillah, tanyoe malam nyoe taduek di dalam dayah nyang mulia nyoe, teumpat nyang geutanyoe banggakan nyoe, teumpat tameurunoe lé geutanyoe. Bék susah-susah tanyoe nyang ka trok u dayah, ataupun tanyoe nyang ka tuha nyang tatem teubiet tamong, jak mita iéleumé agama, walaupun seala kadar, tapi beutayakin lagée Nabi peugah, "Man hadara ilal majlisil ilmi," beurangkasoe mantong nyang tem teubiet i rumoh, geubeudôh geujak mita iéleumé geuabeuet, jak u balée pat-pat nyang na beuet, jak bak majlis pat-pat nyang na geupeubeuet ureuëng inan. Iéleumé ahli sunnah wal jamaah, iéleumé nyang memang sah na silsilah. Neupeugah lé Rasulullah, ureuëng jak beuet, teubiet jak mita iéleumé, jak duek bak majlis iéleumé. Wa iza asya, asya sa'ida. Teukeudi udeb tanyoe lam donya nyoe, udeb tanyoe pasti dalam keuadaan bahagia. Makna sa'ida peue? Hana beuban. Makna sa'ida, lepas daripada beban, tenang. Ahlu sa'adah neupeugah. Ureuëng nyang selalu terhibur. Karena tanyoe hana tatu'oh susah, Teungku. Ureuëng jak beuet, nyang geujak beuet geumita ridha Allah, nyang geujak beuet peureulée keu ridha Allah, ridha Rasulullah, nyan hana jak peugah-peugah susah lam dayah. Pakon hana peugah? Ngon susah nyan, ureuëng nyang peugah susah, berarti hana geutu'oh nikmati. Bertentangan dengan jiwa. Memang meunyoe teungoh tabeuet, teungoh manyak-manyak geutanyoe mantong cut-cut teuk, nyan saát lakée woe u gampông. Kok jai alasan. Alasan nyoe, alasan jih, alasan meunoe, alasan meudéh. Tapi lé ureuëng óh watée neubeuet nyan menjadi pilihan, maka dia itu akan menjadi satu kebahagiaan yang luar biasa. Maté-maté teuteungoh bagi, hana jadeh malém, hana peue-peue, tapi tabeuet tabe-tabe. Wa iza mata, mata syahida. Maté teungoh tabeuet, maté teungoh tameubeuet, geubri pahala syahid lé Allah. Adak hana tajak u Palestina, inoe na cit syahid. Teukeudi meunyoe tajak u Palestina, gohlom teuntée syahid, takot caheueng trok keudeh enteuk. Pakon caheueng, hana tadong-tadong deh. Jeuet keu peungkhianat. Aléh pih kan buet mangat that nyan. Ureuëng muprang ngon udé, ngon ureuëng muprang ngon Iblih, leubeh hék muprang ngon Iblih. Leubeh hék tamuprang deungon nafsu. Maka berbahagialah geutanyoe-geutanyoe nyang ka neupiléh lé Allah manjadi ureuëng nyang cinta ilmu agama, nyang cinta deungon silsilah risalah agama nyang ka lheueh neumé lé Rasulullah. Adak susah, semoga Allah neubri keusabaran, neubri keupada geutanyoe istiqamah. Terima kasih keupada gurée geutanyoe beusama beserta keuluwarga nyang ka neumeuridha-ridha jiwa. Adak leulah, hék. Teuma hana peugah-peugah, meunyoe hék, tiek hék. Teuma meunyoe bék hék, berarti bék jak. Meunyoe ka jak lam donya, berarti nyan nyang na tiek hék. Hék uroe nyoe teunang singoh. Lé gurée geutanyoe ka lheueh geumeususah-susah. Nyan bak tapeuna teumpat, bak tauroh teumpat hana mangat. Di ateueh dukungan bersama, dukungan para dewan-dewan guru, baik nyang muda ataupun nyang ka leubeh awai, na dalam dayah-dayah nyang rayeuk, nyoe uroe nyoe ka neuwoe keunoe, bersabarlah di ateueh kritikan jiwa, keususahan batin, ék ngon han, ata buet nyoe payah tapeubuet. Kareuna tugaih tanyoe dalam donya adak han ék payah keurija. Saidina Ali ka lheueh neupeugah, "Ad-dunya darul amal," lam donya teumpat keurija, "wal akhiratu darul jaza," uroe kiamat singoh barô neubri laba lé Allah. Idéh singoh barô tapeutupat keunira. Seumoga geutanyoe kon ureuëng nyang rugoe, seumoga geutanyoe kon ureuëng nyang sia-sia hadir. Neupeuhadir geutanyoe dalam donya nyoe lé Allah, berarti dalam iéleumé Allah, tanyoe akan menjadi makhluk yang selanjutnya yang akan hadir bak uroe kiamat. Nyang bék tajak peugah, "Lôn han kujak bak uroe kiamat." Wajéb jak. Han jeuet han jak. Soe ilée nyang payah jak bak uroe kiamat? Beurangkasoe mantong nyang ka trok u donya, payah jak uroe kiamat. Beurangkasoe mantong nyang ka na lam donya inong agam, wajéb hadir bak uroe kiamat. Nyan beutayakin. Meunyoe teukeudi tanyoe ka na bak uroe kiamat, idéh na dua boh piléhan, na syeuruga, na neuraka. Piléh agama, geubri syeuruga. Piléh jahé, piléh kafé, na'uzubillah, neujok nuraka. Meunurot keusalahan, lagée nyan kheueh balasan Allah Taala. Meunyoe peureulée bék susah lam donya, bék le that tapeuna masalah. Meunyoe peureulée geutanyoe bék susah uroe kiamat, bék peugét masalah lam donya. Meunyoe peureulée beuaman uroe kiamat, peuaman droe inoe dalam donya. Peuaman daripada urusan dunia yang tidak ada nilai akhirat. Seumoga tanyoe mandum ék tameusaba-saba. Leubeh-leubeh tanyoe-tanyoe nyang ka seumeubeuet. Nyoe malam nyoe, adakala, wallahu alam hana tanoh, reuncana kamoe ngon panglima, acara phon ka ninoe. Acara reuncana bak lapangan, artinya bak teumpat teubuka. Nyang reuncana ka buleuen nyang ka u likot jih, ka dua buleuen nyang ka u likot, tapi jadeh ngon jadeh hase-hase. Kareuna nyoe bak tapeupaih-peupaih watée, hai tem paih-paih. Watée dudoe ka paih, ka masalah ngon suasana, keuadaan ujeuen. Alhamdulillah, gurée geutanyoe nyang po teumpat, watée neumusyawarah lé ureuëng nyoe, siap neubuka pintoe rot, neubi teumpat deungon ikhlas untuk acara malam nyoe di sinoe. Nyang dalam agenda kon inoe phon, teutapi pilihan ramé-ramé di ateueh keuputosan Allah. Ma qadara yakunu. Nyang ka neuteukeudi lé Allah nyan nyang teujadi. Rhot keunoe lam dayah, mungkin ada sesuatu yang lain daripada nyang hana tateupeue lé geutanyoe, nyang leubeh jroh dalam iéleumé Allah. Teuma óh watée ka trok keunoe putra teuma, meunyoe memang tameuduek-duek idéh bak lapangan, mungkin haba nyoe hana tapeugah inoe. Haba lagée malam nyoe hana tapeugah meunyoe idéh bak lapangan. Pakon? Kareuna teumpat jih teubuka. Kareuna teumpat teuhah ureuëng ramé-ramé. Sama deungon payah tapeutimang baju-baju sapo. Man óh watée ka trok keunoe dalam dayah, mungkin ilôn hana meurumpok ngon gurée-gurée di sinoe, bak watée nyang laén meurumpok malam nyoe. Lôn peugah beu amanah keu ureuëng droeneuh nyang ka jeuet-jeuet keu gurée, ataupun geutanyoe nyang mantong tabeuet antara gurée ngon murit saban. Peue saban? Saban-saban mita ridha Allah meunurot keuadaan geutanyoe maséng-maséng. Neupeugah lé Mu'adz bin Jabal, "Al-ilmu la bi kasratir rawah, wala bi kasratil kutub." Soe lé Mu'adz bin Jabal nyan? Salah sidroe sahabat nyang neupiléh lé Rasulullah dalam usia nyang muda, neukirém lé Nabi meulalui arahan Jibril di ateueh peurintah Allah, neutunyok lé Rasulullah seucara langsong Mu'adz bin Jabal beuseurta Abu Musa Asy'ari. Soe Abu Musa Asy'ari nyan? Nek daripada Hasan Al-Asy'ari. Soe Hasan Al-Asy'ari nyan? Nyang meurumuskan iktikad dalam bidang tauhid nyang ahli sunnah wal jamaah. Seuréng geutanyoe tadeungoe-deungoe ataupun tabaca, takalon nan gobnyan Al-Asy'ariyah, artinya orang yang berpijak di atas pendapat Imam Al-Asy'ari. Lé Abu Musa na tucoe neuh, tucoe gobnyan Abi Hasan Asy'ari, nyang meurumuskan ileumèe akidah, ileumèe tauhid. Sidroe treuk Al-Maturidi, artinya nyan pegangan-pegangan resmi. Wa man tabi'ahuma, Dan na ulama-ulama nyang leubeh-leubeh awai, ureuëng-ureuëng ahli iéleumé nyang neuikot di ateueh peundapat ureuëng nyan. Neupeugah lé Mu'adz bin Jabal, "Iéleumé tareumpok kon gara-gara le gurée. Meureumpok iéleumé kon gara-gara jai that gurée. Bék tapike teuka jai gurée ka le iéleumé. Gohlom teuntée." "Wala bi kasratil kutub," meureumpok iéleumé nyang geumaksud deungon iéleumé, iéleumé nyang deungon na ata nyan tanyoe taturi Allah. Na iéleumé kôb jai. Allah Taala hana taturi, rugoe na iéleumé. Iéleumé bacut, teutapi makrifat jih biet-biet. Nyan nyang pasti nyang geukheun deungon iéleumé beumanfaat. Iéleumé nyang beumanfaat, iéleumé nyang leubeh diarahkan geutanyoe oleh iéleumé nyan meurasa susah taté han tapeubuet nyang hana toe geutanyoe ngon akhirat. Artinya, nyang hana membawa keselamatan akhirat, nyan tanyoe han tatem peubuet gara-gara na iéleumé nyan. Ha. Peue cit neupeugah lé Saidina Mu'adz, iéleumé nyang na bak manusia nyoe, nyang geubri keu geutanyoe lé Allah, ataupun iéleumé nyang tanyoe rumpok, nyan kon gara-gara le kitab, kon gara-gara le that gurée, kon kareuna nyoe, kon kareuna jih, tapi iéleumé nyan memang ka neubri lé Allah, maséng-maséng manusia na iéleumé bak gobnyan geubri lé Allah, iéleumé makrifat ataupun iéleumé ibadat. Man gurée nyoe keupeue? Ureuëng buka pintoe iéleumé, mursyid. Ha, meunyoe teukeudi hana sisat, di saat hana gurée, Iblis nyang akan ipeutirée droe jeuet keu gurée. Gurée peureulée. Kheun Saidina Mu'adz bak watée nyan, watée neupeugah haba deungon Rasulullah, ha, nyoe lôn peugah bak droeneuh, ha, gurée-gurée, ha, nyang ka na inoe lam dayah nyoe khususnya, nyang ka na seumeubeuet bacut-bacut, tanyoe meunjadi gurée nyan kon carông, kon gara-gara carông. Kon gara-gara treb lam dayah, tapi ngon kareuna pilihan resmi, bisikan até dari gurée geutanyoe sendiri keu geuyue seumeubeuet geutanyoe. Neutunyok, droeneuh seumeubeuet glah jih. Droeneuh seumeubeuet glah jih, watée gantoe thon, até thon barô, tamong tahun baru dalam kitab pergantian kitab baru, biasa na lukur-lukur lokal. Biasa. Ka lheueh geuduek lé seksi pengajian, ka lheueh geupeugah meunoe, geupeugah meudeh, keu glah nyoe ureuëng jih seumeubeuet, glah jih ureuëng jih seumeubeuet, keuputosan terakhir bak pimpinan. Artinya yang bertanggung jawab dalam lembaga nyan. Watée Saidina Mu'adz neutunyok lé Rasulullah neuyue jak u Yaman, yue jak seumeubeuet. Karena ureuëng Yaman ka geutamong Islam hana soe seumeubeuet. Hana soe peurunoe agama. Islam ka geuteurimong ureuëng nyan. Trok beurita bak Rasulullah, ureuëng Yaman ka abéh geutamong Islam mandum. Neuhôi dua droe sahabat lé Rasulullah, nyang sidroe tuha, nyang sidroe muda. Abi Hasan Asy'ari neutunyok neuyue peurunoe iéleumé tauhid. Karena ureuëng nyan geumeuiman ka, geutuoh tan. Neupiléh Saidina Mu'adz neuyue peubeuet teuntang iéleumé fiqah dan iéleumé qiraah. Karena Saidina Mu'adz, beliau itu hafid. Ha, gét komputer ulée. Ha, meureukam carông that. Ureuëng cukup muda that. Karena Mu'adz, Saidina Mu'adz neukira droe muda, neupeugah bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, meunyoe kon lôn jak u Yaman, han jeuet." Man soe sit? Ramé ureuëng laén, ya Rasulullah. Kon han lôn tem, ya Rasulullah, kon lôn bantah, pih malée ya lôn. Sabab jai that, sahabat-sahabat tuha nyang leubeh profesional dalam segala masalah. Hai na Abu Bakar, na Saidina Umar, na Saidina Ali, na Saidina Utsman, na Abu Hurairah, na Abi Dzar. Kôb jai ureuëng. Na Utsman bin Affan. Hebat-hebat that. Teutapi lé Rasulullah neupeugah, "Mu'adz, tajak ju gata." Karena lé Mu'ad neupeugah bék gobnyan, kon geumeudawa ngon Nabi, hai teuneute geuh. Ha, ureuëng nyan hana teujeuet bantah, hana nyang bantah. Pakon? Tiep hana bantahan. Ma pakon Saidina Mu'ad hana jak? Mendahulukan yang lain, yang lebih tua. Dudoe neupeugah lé Rasulullah, "Wahai Mu'ad, nyang yue jak gata keudeh u Yaman, kon lôn teubeutôi jih," neupeugah Nabi. Tahe na Saidina Mu'ad, nyoe pat nyang yue jak droeneuh. Baru leumah bak mata Saidina Mu'ad, i sampéng Rasulullah na Jibril alaihissalam. Neutikui. Jibril nyang peugah bak lôn, yue jak droeneuh keudeh. Jibril neupeugah lé Allah. Yang menjadi pertanyaan besar, pakon Jibril hana hôi Saidina Mu'ad langsong? Na meudeh kan jeuet, na meurumpok ju ngon Saidina Mu'ad, aléh pih Saidina Mu'ad ka neuturi Jibril, ka seuring neukalon Jibril. Ha, watée Jibril neupeutreun wahyu, neujak meurumpok deungon Rasulullah, Saidina Mu'ad seuring neukalon malaikat Jibril, meunan cit sahabat-sahabat laén. Kon jeuet Jibril neumeurumpok droe langsong. Mu'ad, droeneuh neupeurintah lé Allah Taala, neuyue jak u Yaman neuyue seumeubeuet. Teutapi hana neutunyok lagée nyan lé Jibril. Rasulullah nyang tunyok. Pakon meunan? Nyan keuinan Teungku. Tanyoe beumeurumpok iéleumé nyang teusaboh daripada hal nyan. Meunyoe Jibril nyang tunyok Saidina Mu'ad langsong, neuhôi pribadi, neuarahkan neuyue jak u Yaman, berarti Mu'ad menjadi nabi setelah Muhammad. Dalam janji, Muhammad khatamin nabiyyin. Hana lé nabi lheueh Nabi Muhammad. Hana lé rasul lheueh Nabi Muhammad. Makanya Jibril hana neutunyok keudroe. Meunyoe neutunyok keudroe lé Jibril, siapa yang menerima perintah langsung dari Jibril di ateueh perintah Allah, maka sekurang-kurangnya dia itu nabi. Han jeuet na nabi lheueh Nabi Muhammad. Makanya Jibril neupeugah bak Rasulullah, Rasulullah keuh, Rasulullah lah yang berhak untuk tunyok soe nyang neuyue tunyok oleh Allah, nyan keuh nyan nyang akan beurangkat. Ya, meunan. Meunyoe Saidina Mu'ad neutunyok lé Jibril, berarti na nabi. Mu'ad nyoe jeuet keu nabi. Karena neuteurimong wahyu langsong, teurimong peurintah langsong, kon ata droeneuh. Neuyue piléh bak Rasulullah, berarti nabilah pengarah yang sebenar-benarnya. Putra teuma nyang taneuk peugah meudaleh ngon geutanyoe, Nabi tanyoe na geupeugah. Na ureuëng droeneuh ureuëng beuet, na neubaca kitab hadis, na neubaca kitab khulasah, Nabi ka lheueh neupeugah, "Al ulama'u min ummati kan nabiyyi fi Bani Israil." Pangkat ureuëng nyang seumeubeuet dalam donya nyoe, putra kitab nyang geupeubeuet, nyang peunteng iéleumé syariat. Sama deungon bak ureuëng nyan na neubri iéleumé lé Allah. Na seumeubeuet kan? Nyan sama lagée nabi-nabi bak masa nabi laén cit. Masa bak masa Nabi Musa, na Nabi Syamwil, na nabi-nabi laén dum. Ha, karena sahabat-sahabat nyang na bak rasul laén, mandum jeuet keu nabi. Man bak Nabi Muhammad, umat Nabi Muhammad pakriban, Nabi neupeugah, pangkat nyang seumeubeuet daripada pangkat ureuëng nyang seumeubeuet daripada kalangan umat lôn, nyang neupeurunoe iéleumé akhirat, iéleumé keuseulamatan untuk leubeh seulamat bak uroe kiamat seulama dalam donya, geupeurunoe beuseulamat dalam donya, beuseulamat uroe kiamat, nyan gobnyan lagée nabi bak masa nabi-nabi awai, neupeugah lé Rasulullah. Óh lheueh nyan neupeugah lé Nabi lom, "Al ulama'u warasatul anbiya." Ha. Keusimpulan, droe-droeneuh nyang ka neuyue seumeubeuet. Ha, meuteuk lagée gurée geutanyoe di ateueh izin gurée. Di ateueh izin abon di Blang Jrueng neupeugah, droeneuh woe gampông neuseumeubeuet. Ha, ubé-bé jeuet neuh. Ha. Seterusnya, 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 dan ureuëng-ureuëng laén juga lagée nyan. Ka neuyue seumeubeuet. Ka neuseumeubeuet. Hai Teungku meutuwah, tanyoe nyang ka neubri izin lé gurée neuyue seumeubeuet ubé jeuet teuk, ubé-bé muphom teuk, seulama izin nyan gohlom geucabot, insya Allah. Kareuna tanyoe kon hireuen teuh. Hai hireuen droe keudroe teuma tatem teumiki. Kiban cara lé ureuëng nyang seumeubeuet nyoe, meunyoe panyang umu geuh dari phon geuwoe geuseumeubeuet, sampai ngon meuninggai geuh gohlom habéh geuseumeubeuet. Habéh kitab sambong kitab, habéh kitab sambong kitab, bahkan na neuseumeubeuet kitab nyang hana seumpat geupeubeuet lé gurée geuh. Teutapi kareuna ka treb ka dilakée lé keuadaan beuneuseumeubeuet kitab nyan, soe peubeuet gobnyan? Sehingga ka geubaca ju soe peubeuet, hana soe-soe pih. Doa gurée beundai. Selama doa gurumu masih baik kepadamu, selama itu pula curahan rahmat itu akan hadir kepadamu. Hana payah mita aja tanya. Nyoe tanyoe nyang ka taseumeubeuet, sebenarnya pilihan gurée tanyoe. Makanya, dalam istilah tanyoe ureuëng dayah, yak seutôt silsilah ilmé, yak seutôt silsilah tarekat dan lain sebagainya. Berbahagialah tanyoe-tanyoe nyang ka neubri watée lé Allah inoe lam donya nyoe, nyang ka neupiléh oleh Allah untuk jeuet keu ureuëng seumeubeuet. Mak dan ayah nyang aneuëk droen ka geuseumeubeuet, walaupun geuseumeubeuet TPA, alhamdulillah. Geutanyoe aneuëk nyang ka trok u dayah, walaupun manyak tameuntèk, baru tabeuet Al-Quran dan lain sebagainya. Alhamdulillah, Allah ka neuangkat martabat geutanyoe menjadi orang yang berdiri pada barisan depan untuk tapeutimang agama Allah ubé-bé mampu geutanyoe. Terima kasih kepada Panglima geutanyoe, dayah nyoe, meunan cit kepada gurée-gurée nyang na di sinoe. Lôn terima kasih kepada Teungku Panglima beserta kawan-kawan yang telah sepakat menjalankan kebaikan nyoe. Mulat baik ata pribadi ataupun titipan para sahabat-sahabat yang jiôh daripada dari malam baroe meutindih-tindih. Mi acara ka sabe-sabe nyoe lam padum uroe nyoe, nyoe ka acara ka uroe-uroe malam. Pakon ka uroe-uroe malam, meunyoe tapeureh malam han sit watée kadang. Nyang ka neumeutem-tem acara si acara, lheueh acara santunan meunyoe ék lôn duek, lôn peugah haba siat, meunyoe han ék ka keu lôn lakée idin untuk lôn jak woe. Ilôn lôn jak mita keampunan Allah melalui deungon nyang ka lheueh neupeugah lé Rasulullah. Kareuna jak geutanyoe malam nyoe keunoe, lôn meunyoe kon kareuna na wasiat Nabi di ateueh pribadi tanyoe umat Nabi Muhammad, han kujak. Putra kuah mita teuma ilôn. Tinggai lôn jak wét-wét uroe-uroe malam bak jalan, aneuk miet idéh hidayah, peureulée keu yah, peureulée ureuëng syik, lôn keubah ka meubuleuen-buleuen, meuthon-thon lôn keubah lam dayah. Hana meumeurumpok pih kadang ngon lôn. Na nyang ka trok u dayah ka 5 buleuen sapo, nyang aneuk miet barô-barô baroesa, nyang jak lheueh puasa, jak lheueh haji. Na nyang hana meurumpok ngon lôn lom sigoe. Pakon hana uroe ijak awaknyan hana lôn i dayah? Óh watée na di dayah, ibeudôh éh awaknyan, barô taéh geutanyoe. Tabeudôh éh geutanyoe, ka jak éh awaknyan lom. Iteubiet awaknyan ateueh balée, lôn beudôh lôn ka lôn teubiet lôn jak-jak lom. Sebenarnya, buet nyoe hék, teutapi adak hék tugas. Tugaih maséng-maséng bacut-bacut teupeu. Nabi ka lheueh neupeugah, beurangkasoe mantong nyang tem geusuek ulée aneuk yatim. Beurangkasoe mantong nyang tem peutimang ureuëng gasien. Dan beurangkasoe mantong nyang peubahaya ureuëng nyan. Peubahaya peurasaan, peususah peurasaan aneuk yatim, peususah peurasaan ureuëng gasien. Nabi ka lheueh neupeugah, meurusan ureuëng droen ngon lôn singoh. "Ainama takunul aitam fa inni abi," di mana pun yatim itu berada, akulah bapaknya, neupeugah Nabi. Meunyoe teukeudi neumeurusan ngon awaknyan, meurusan droen ngon lôn. Neutiek-tiek beuh awaknyoe, ureuëng droen ka neutiek-tiek beuh aneuk lôn. Hana payah meurumpok di uroe kiamat dua teuh. Bék na pike peumeu'ah treuk, kareuna raya that salah. Meunyoe lam donya na watée tatobat, uroe kiamat kiban taneuk tobat lom meurumpok han lé. Oleh Nabi neupeugah, "Ainama takunul fuqara fa inni ikhwan." Di mana pun fakir miskin berada, akulah saudaranya. Nyan ureuëng gasien nyang na lam gampông tanyoe, fakir miskin, ureuëng gasien nyang na dalam gampông, nyan syedara Rasulullah beuh. Tanyoe nyang kon fakir miskin, artinya nyang hana geuistilahkan lagée nyan, tanyoe umat. Meunyoe ureuëng gasien dua boh lagée nyang pangkat geuh. Umat saboh, syedara saboh. Nyan Nabi droeneuh ikrarkan. Maka ilôn lôn jak-jak, lôn puta-puta, lôn wét-wét, lôn tamong jurông, teubiet jurông. Tamong gampông, teubiet gampông, ho jak, pat meurumpok ngon awaknyan dia. Paleng kureueng lôn jak meu'ah desya, meu'ah desya, tasalam, tapeukhém, mika jeuet nyan. Meunyoe seunang ih. Malaikat geucatat. Uroe kiamat lé geutanyoe meurumpok syafaat bak Nabi Muhammad. Maka beutameutem-tem buet nyoe. Tatamong-tamong lam gampông. Tajak wét-wét rata sagoe tajak kalon ureuëng gasien. Keupeue tajak kalon? Bék geupike lé ureuëng nyan hana syedara geuh. Paleng kureueng tapeugah-peugah haba siat. Na seunang geuh siat walaupun hana tapeugah sapeue. Sabab lé ureuëng gasien nyoe gohlom teuntée geupeureulée péng nyan. Gobnyan peureulée ngon, peureulée dihargai. Lé aneuëk yatim nyang cut-cut jih pih hana peureulée péng. Dub tanyoe jok hana peureulée jih. Pakon hana peureulée, hana jiteupeue bloe kadang. Ya ubit-ubit na. Tetapi dia itu membutuhkan ketenangan. Maka nyoe geutanyoe malam nyoe nyang ka sepakat inoe di teumpat nyoe. Leubeh-leubeh bak dayah geutanyoe nyoe na aneuëk yatim sidroe dua. Meunyoe fakir miskin nyan hampir sama rata. Seumoga tanyoe nyang na di sinoe seumangat ureuëng droen luar biasa. Barô siat dayah nyoe teudong lam sikleb-siklab, hasil gotong royong bersama, ramé-ramé bacut-bacut sapo. Ka neumujok-jok ubé-bé na mungken, neujok sumen, neujok nyoe, neujok jih, lheueh neujok nak gotong royong lom. Alhamdulillah, Nabi neupeugah, beurangkasoe mantong nyang peumudah urusan ureuëng jak beuet. Artinya, na ureuëng geutem jak beuet hana geutuoh jak, hana geutuoh beuet. Kareuna hana teumpat, hana biaya. Tabeudôh geutanyoe ureuëng gampông tadong di sampéng ureuëng nyan. Neubeuet ureuëng droeneuh aju, peue atra nyang peureulée neupeugah bak lôn. Peue atra nyang peureulée neupeugah bak kamoe. Nyang meunan tadong tatanggong jaweueb lé geutanyoe. Peue Nabi peugah, "Faqad sahalallahu tariqahu ilal jannah." Beurangkasoe mantong nyang tem meususah payah lam donya nyoe untuk tapeumudah jalan cara keu ureuëng jak beuet. Hana kitab, tabloe kitab, hana teumpat, tajok teumpat. Nyang peunteng ureuëng nyan beumangat keu beuet. Hana ié lam kulah, tasambong ngon sanjo. Tajak kueh mon. Hana listrik, tabayeue listrik. Leubeh-leubeh sabab ureuëng nyoe hana péng geuh kadang. Jak beuet geutem beulanja geuh hana. Tabeudôh geutanyoe tadong di sampéng ureuëng nyan. Tanyoe juga kareuna hana mungken lé tajak kareuna usia teukadang. Nyan, peue atra balasan Allah Taala keu geutanyoe Nabi nyang peugah, "Faqad sahalallahu tariqahu ilal jannah." Seulama udeb tanyoe lam donya nyoe, dan kareuna tujuan tanyoe syeuruga, Allah neupeugah bak Nabi Muhammad, "Muhammad, peugah bak awak nyoe meusiat, nyang ka item bantu hamba lôn untuk ituri lôn, ituri agama lôn, ituri syariat lôn. Awaknyan ka dipeumudah urusan hamba lôn jak mita iéleumé. Malée lôn Muhammad, meunyoe andai kata hana lôn peumudah awaknyan untuk itamong dalam syeuruga." Kiban lôn peugah, "Ya Allah, peugah bak awaknyan, jaminan lôn seulama jih nyan hana dimupake ngon agama, hana dipeususah, icabot fasilitas nyang ka ijok nyang ka na, lôn kubi keu jih, ijih ijok keu ureuëng laén ngat mangat ijak beuet ureuëng laén, hamba-hamba lôn, faqad sahalallahu tariqahu ilal jannah. Saya akan memudahkan urusan mereka secara pribadi. Lôn nyang jamin, jih nyan kupeubagaih trok dalam syeuruga." Meunyoe dubnoe Nabi neupeugah ragu teuh mantong, berarti nyoe tanyoe siteungoh ureuëng, siteungoh arwah. Ya. Seumoga ilôn kupeugah haba ngon malam nyoe ngon ureuëng biet-biet, kon manusia siteungoh arwah. Ya. Meunyoe manusia siteungoh arwah nyan paih-paih hék tapeugah hana arti. Droeneuh teungku nyang teungoh neubeuet, roh mantong na ureuëng bantu jak beuet. Meudoa bak Allah lagée nyang ka neupeugah lé Nabi, "Ya Allah, beurangkasoe mantong nyang ka geupeumudah kamoe bak teumpat nyoe untuk kamoe beuet. Gurée kamoe, hamba-hamba Droeneuh beurangkasoe, ya Allah, kamoe hana meuturi. Lagée ureuëng nyan ka geupeumudah kamoe bak kamoe mita iéleumé Droen, ya Allah. Lagée Nabi peugah, neupeutrok, ya Allah, neupeumudah jalan ureuëng nyan untuk geutamong dalam syeuruga. Kiban cara geupeumudah lé Allah? Hana lé meubeuban geutanyoe bak taibadat. Hana tatupat pakon alasan tiba-tiba ka gét akai di tanyoe. Nyoe ka ramé awak icok keh nyoe ka gét akai dik lap. Hai gét akai tiba-tiba. Teuh beurokon teuh tangieng nyang hana tateu'oh pakat, pih hana tateu'oh peugah haba pih. Lheueh na dayah nyoe na geugotong royong nam dua uroe, geuangkot-angkot taneuh. Dudoe ka jeuet tapulah kaôi pih bak ureuëng nyan. Ka jeumot geuseumayang iga nyan, óh lheueh nyan ka geutem ya ék beuet walaupun hana geuteupat duek trok balée. Wék-wék keudroe geuh. Artinya, kana peue keu nyang muda ataupun nyang tuha, peue keu nyang inong ataupun nyang agam. Nyan janji Nabi nyang neupeugah lé Allah, nyang neumeujanji lé Allah Taala ka neujok. Allah memudahkan urusan hamba-Nya untuk jak dalam syeuruga. Kiban cara jak inoe lam donya, tanyoe teunak mita syeuruga. Cara jih Allah Taala ka lheueh neupeugah, neupeumudah jalan geutanyoe untuk jeuet taibadat. Hai mak meutuwah, hai ayah meutuwah, teungku-teungku banmandum, meunyoe Allah Taala ka neukeuheundaki mandum bisa. Geupeuhadir syeuruga lam donya jeuet lé Allah. Tanyoe teungoh taduek lam donya. Na syeuruga lam donya nyoe? Na. Syeuruga kiban? Syeuruga biet-biet. Nyan nyang hantom tadeungoe meuteun peugah. Nak beuet lé ngat trok ban deungoe nyan. Dan dalam donya nyoe na nuraka, Teungku. Nuraka pakiban? Nuraka biet-biet. Man syeuruga ngon nuraka nyan kan uroe kiamat. Uroe kiamat teungoh. Nyan hana gadah-gadah lé. Syeuruga, syeuruga aju, meunyoe nuraka, nuraka aju, naudzubillah min dzalik. Lam donya, Allah Taala bisa menghadirkan kedua-duanya. Allah Taala ka lheueh geumé, ka lheueh geupeuteubiet nuraka dari nuraka, ka lheueh geumé u luwa, geuyue teuet ureuëng. Geuyue teuet makhluk nyang ka neuanggab ceulaka lé Allah. Fir'aun brok akai, Teungku, Tuhan jipeugah droe. Tapi, hana tutong ngon nuraka langsong inoe lam donya. Namrud, Tuhan jipeugah droe. Ilawan Nabi Ibrahim. Sigohlom geutiek jih lam apui kareuna jih jipeugah droe Tuhan, diikat ramé-ramé, icok Nabi Ibrahim itiek lam apui. Tapi Namrud hana geutiek lam apui lé Allah. Tapi beutateupeue lé geutanyoe dan beutayakin lé geutanyoe, nyan ata nyan na dan jeuet na lom. Pajan? Naudzubillah min dzalik, bék tareumpok ngieng. Na, na. Sigohlom geutiyueb sangkakala kiamat donya, reubeureutôh peue nyang na geupeusari bandum lé Allah. Kullu syai'in halikun, watée ka trok neupeuhanco mandum lé Allah, nyan iteubiet lom. Duroh apui, teubiet apui hana meutatune-tune pih. Iteuet peue nyang na. Dan óh watée trok uroe kiamat, ureuëng han geutem jak lam padang mahsyar. Meunyoe tanyoe inoe i Peureulak, reuncana neuk jak u Medan lom. Hana taneuk jak keudeh lam padang mahsyar. Geupeuteubiet apui lé Allah lam tanoh. Geuyue picrok ureuëng mandum. Hai plueng tutong, nyan teuka teubiet lam kubu singoh. Padahai gohlom trok lam nuraka. Sigohlom trok keujadian nyan ka lheueh i donya Allah Taala geukirém apui geuyue teuet ureuëng meuribée. Pajan? Watée geuteuet lé Allah, watée geuazeueb lé Allah teuntra Abrahah. Ha, teuntra Abrahah nyang geupeugah lam seujarah, ha, nyang ijak jiôh dari nanggroe kulét itam, reuncana ineuk jak phok Ka'bah. Kana lam Quran, "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Wa arsala 'alaihim tairan ababil. Tarmihim bihijaratin min sijil. Faja'alahum ka'asfim ma'kul." Jelas Allah neuyue jak cicém ababil, Allah na neupeugét saboh keulompok cicém, nyang nan cicém nyan cicém ababil, geuyue treun lé Allah Taala dalam nuraka Sijil, Sijil nyan nan nuraka, geuyue cok aneuk batée lé Allah. Neuyue treun lam apui lé Allah, neuyue treun dalam nuraka, geuyue cok aneuk batée lhée aneuk sapo. Icok ngon gaki uneuen sineuk, icok ngon gaki wie sineuk, icok ngon babah sineuk. Seureuntak itrön, icok lhée aneuëk sapo. Itanyong lé cicém nyan, "Ho lôn mé nyoe, ya Allah? Ka peuteubiet ju keudeh u donya, kajak seutôt musoh lôn, ka tot bak abéh," neupeugah lé Allah. Neuarahkan lé malaikat Malik Zabaniyah nyang jaga neuraka. Teupat sasaran, Teungku, meusineuk aneuëk batée hana rugoe. Hana istilah, hana keunong, timang itiek. Éh pat i langét idong, timang até itiek. Ateueh ulée teuntra Abrahah, kiban hi lheueh keunong batée nyan, faja'alahum ka'asfim ma'kul, lagée ôn kayée ipajoh lé ulat, ruhueng hana tinggai cit. Angoh ruhueng. Awaknyan teungoh iduek ateueh gajah, rhot aneuëk batée, ateueh ulée, ruhueng, gajah-gajah maté, angoh. Raja-raja Abrahah maté. Ngon peue maté jih? Allah Taala geukirém apui nuraka keunoe u donya. Na'udzubillah min dzalik. Beurarti, hai Teungku, hai Mak, hai adék-adék ulôn tuan, para pemuda majelis taklim dan para gadis-gadis remaja yang masih merindukan syurga dan takut dengan azab Allah, baik di dunia dan di akhirat, maka ingat, jangan sampai Allah neupeubiyeu geutanyoe lagée-lagée nyan. Keujadian meunan hana lé, Teungku. Bak umat Nabi Muhammad, Nabi ka lheueh neumeulakée, "Ya Allah, meunyoe neuadeueb umat lôn bék inoe, ya Allah. Meunyoe neuadeueb, neuadeueb uroe kiamat mantong. Bék inoe lam donya, ya Allah. Bék, ya Allah." Óh watée lagée meunan Nabi neupeugah, Allah Taala juga sayang keu Rasulullah. Bék menjadi tuhmah kepada umat Nabi Muhammad. Dan dalam donya nyoe na syeuruga. Kiban syeuruga lam donya? Lagée syeuruga biet-biet. Tinggai lam donya, tapi ka lagée lam syeuruga. Neutanyong lé para ulama-ulama nyang arif billah, bak soe geutanyong? Bak ureuëng nyang leubeh arif lom. "Adakah bisa kita masuk syurga padahal belum datang masanya?" Neujaweueb lé para ulama arif billah, "Bisa." "Bagaimana caranya?" "Maka masuklah kamu dalam kelompok orang yang sudah benar-benar mengenal Allah. Hidup mereka persis, walaupun belum sampai pada hari kiamat, mereka belum sampai ke syurga, tetapi mereka sudah berada di syurga dalam perasaan dan yang mereka rasakan." Kiban hi lé nyan, na lam Quran, keu gambaran jih na lam Quran. Ha, gambaran, ha, tanyoe taterjemahkan meunurot trok pikeran teuh. Ha, neupeugah lé Allah Taala lam Quran, "Inna auliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun." Beutayakin lé geutanyoe, Allah ka lheueh neupeugah lam Quran, "Inna auliya Allah," sesungguhnya para wali-wali Allah. Kiban nyang geukheun wali Allah? Wali Allah nyan le macam. Tapi nyang ka geukheun keu wali, orang yang selalu berbuat di atas apa yang diperintahkan oleh Allah, walaupun semacam. Beurangkapeue nyang ék tapeubuet, nyang buet nyan geuyue lé Allah. Geutanyoe nyang ék tapeubuet sipeue, han takubah-kubah, istiqamah geutanyoe dalam melakukan itu, maka kita telah masuk dalam bahagian keulakuan buet para wali-wali Allah. Neupeugah lé Allah Taala lam Quran, kiban hi lé aulia nyan? Aulia-aulia Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Mereka tidak pernah gundah, tidak pernah susah, tidak pernah takut dengan persoalan dunia. Karena pakon lé ureuëng nyan hana susah geulé, pakon ureuëng nyan hana lôh alah geulé lam donya? Karena dalam keyakinan ureuëng nyan yang bahwa dunia bukan apa-apanya, yang sebenarnya, yang sebenar-benarnya hakikat tujuan hadir dalam dunia untuk akhirat. Aulia Allah hana susah ngon donya nyoe. Beurangkaban keuadaan donya, beurangkapeue teujadi lam donya, gobnyan gét biasa keudroe. Hana susah, hana beuban, hana sapeue. Pakon meunan? Karena gobnyan hana lé teuingat keu donya, nyang na geuseumiké uroe malam keu akhirat. Sama dengan jawaban keu geutanyoe, hai adoe-adoe nyang teungoh beuet, ngat bék susah lam donya, ingat keu akhirat, insya Allah lam minét nyan gadôh susah bah donya. Peue atra nyang tapeususah droe keu donya nyan? Susah hana rumoh, ureuëng ka na rumoh pih hana geureumpok duek. Susah that hana moto. Ureuëng nyang na moto cukup lagak-lagak, pih ka abéh maté. Susah tanyoe deungon keubutuhan dunia. Allah Taala ka lheueh geujamin dalam Al-Quran, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Beurangkasoe mantong makhluk, beurangkaban jeuet hi makhluk nyang na lam donya. Kon hana, han tatem akui. Tanyoe gadoh peuna-peuna ata hana, pane na teuma. Meunyoe tapeuna ata na, leubeh ngku. Uang sedikit cukup untuk kebutuhan hidup. Tetapi, sebanyak apapun uang yang kamu miliki, tidak akan pernah cukup kalau kamu gunakan untuk membandingkan kehidupan. Ya kah? Tanyoe geukirém péng u dayah 5 teugeujok breueh 10 aré, meuseue geujok péng 200 ribée, meunyoe tapeuseb, seb teungku. Na ureuëng geujok péng 500 ribée geujok breueh saboh sak. Meunyoe geupeuseb, seb cit. Na barang kadub tajok han seb, pakon han seb? Gadoh tajak peuseb-peuseb ata nyang hana peureulée. Nyan han seb péng. Nyang keujeuet meunyoe tajak peususah droe teuh keu péng, tajak peususah droe teuh keu donya nyoe, tajak peususah droe keupada fasilitas dunia, nyan abéh pikeran ata nyan tan sapeue hana. Meunyoe peureulée beuteunang udeb lam donya nyoe, neupeugah lé Allah Taala, "Jadikan dirimu itu orang yang menjaga perintah-Ku, maka kesusahan itu tidak berlaku kepadamu." Ya, meunan. Na lôn baca jameun, ha? Lôn baca saboh terjemahan lagak sehingga terhafal ata nyan. 3 thon nyang ka u likot, entah 4 tahun yang lalu. Watée nyan na acara lôn di Jawa. Ha, daerah Tangerang. Jadi teungoh lewat dari teumpat tinggai, neuk jak bak teumpat acara bak pengajian, piôh bak salah saboh dayah nyang rayeuk inan di daerah nyan. Bak dayah Abah Uji, Allahummaghfir lahu warhamhu. Ubé raya dayah, masjid, limong goe seumeujid geutanyoe nyoe na. Lagak that bangunan. Nyang paleng lagak tulisan bak pintoe masjid. Ayat neutuléh, logo, semboyan, moto semboyan, slogan ureuëng nyang tinggai dalam dayah nyan, ayat nyang tanyoe baca tanyoe, "Inna auliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun." Nyan bak pintoe masjid, bak pintoe tamong bak masjid, ayat nyan meutuléh. Lagak that geutuléh kub trang. "Inna auliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun." Geuteurjeumah deungon bahasa nyang mudah dipahami. Peue teuma geuteurjeumah "Inna auliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun"? Tulisan iyup deungon bahasa Laten, bahasa Indonesia, langkah pasti bagi lelaki sejati. Lôn cok api, lôn poto. Lôn poto nyan tulisan nyan, lôn keubah bak api intat ngon uroe nyoe. Langkah pasti bagi lelaki sejati. Karab sama ngon kampanye Gudang Garam. Pih kon. Meunyoe Gudang Garam, malam singoh di malam treuk, uroe Hameh jeuem poh 9, ata nyan ka teubaca. Artinya rapat BMU untuk pengurus nyang na seluruh Aceh. Bertempat treuk ideh di Aceh, di Pidie Jaya, bak kanto Bupati Pidie Jaya. Maka, nyoe adak lôn duek that. Lôn peutheun-peutheun nyang kengkot-kengkot lôn. Sabab le data nyang gohlom seuleusai. Ayah ka neubeurangkat u Calang malam nyoe, kareuna beuet ayah teungoh beungoh ideh i Calang, neubalek dari Calang, neupeugah bunoe meugreb neutelepon, tameureumpok i Meureudu mantong malam Hameh insya Allah. Pat acara neutanyong, pat beuet malam Hameh. Lôn peugah na beuet ayah, di daerah Delima, bak masjid di Reubai Delima. Kiban na, ka jeuet meunan. Berarti lôn lheueh lôn seumeubeuet i Banda, tameureumpok i Meureudu mantong. Sama dengan singoh beungoh tabaca keusimpulan rapat, malam Hameh jeuem poh 3 mantong taduek rapat, can mumang teuh. Kiban tapeugét mantika meunan, ha? Ha. Nyang bék kapeugah-peugah nyan kan, mangat keudeh. Meunyoe ka rayeuk teuh, ka lagée teungku jih, ka lagée teungku jih. Na aneuk miet ikheun, kok mangat lagée Abia. Jak sabe-sabe, sabe-sabe lam moto, kacok moto-moto keu kah. Kajak kah, ka kupeue-idin. He. Ha, ék tajak lé, mangat. Ai lôn óh watée ka lagée meunoe, ka mangat lôn duek i dayah lom. Hana mangat. Ngon keuadaan nyang lôn rasakan uroe nyoe han mangat. Lôn nyang mangat uroe nyoe, peurasaan lôn, nyan artinya jiwa malas, keubodohan nyang mantong na sajan teuh. Tetapi tidak mungkin itu bisa terjadi. Laita syababa ya'udu yauman. Hana mungkin lé, siapa pun hana mungkin juga lôn untuk lôn riwang keumbali usia lôn beulagée-lagée usia ureuëng droeneuh. Lôn keupingin uroe nyoe, lôn hawa lôn seolah-olah nyoe thon 2023. Tetapi nyang ikheun lé jiwa lôn, lôn hawa lôn beumeuriwang thon lom bak thon 91. Keupeue na Abia thon 91 nyan? Kunak kawé-kawé eungkôt krueb keudroe ku. Lam lueng blang Kuta Krueng. Ilôn thon 91 lôn jak u dayah. Nyoe malam nyoe. Nyoe ka na ka meureumpok ngon ureuëng droe nyoe mak lôn lakée meu'ah. Lôn jipeugah haba ngon awak nyoe siat, bék gadôh jipeugét-peugét bangai. Meunyoe meukaleueng-kaleueng ngon lôn, kok kupupok indreuk. Nyoe. Ilôn bak didik ureuëng nyan hana musyawarah ngon keulembutan. Iblih talawan, pane jeuet meuleumeh-leumeh. Tiek sadong-sadong ureuëng jak beuet ka iklik, ilakée woe u gampông, beurangkaban tapeugah hai patéh, nyan barô puléh, top ulée lam kulah, puléh mohan. Puléh keudroe. Gantung ulée u yup, nyan nyang meurunéng kon jih, Iblih, nafsu. Nyang keujeuet lôn hana lôn tuoh didik ureuëng. Sayang-sayang lôn that keu ureuëng jak beuet nyan, ubé ék lôn sayang. Beurangkasoe lôn tueng. Tapi bék ipeungeut teuk, sabab tanyoe manusia biasa, meunyoe lagée aulia lagée geupeugah lam ayat jih nyang ka göt that akai teuk. Nyoe gohlom jeuet teuk keunan, gohlom trok keunan. Maka nyan cukup brat pikeran lôn, cukup brat cara lôn nalar, pakon awak nyoe han ék iduek lam dayah. Mai droe Nabi Ibrahim teumayak na hana lagée awak lôn. Na, tapi hana sama that ngon awak kah. Na, na, tapi han sama-sama that. Ilôn kupeulalée ju droe ku geupeugah han geubi woe, hana kuwoe. Nyang bék kawoe, kajak beurangkaho jeuet. Asai bék kateubiet u luwa dayah. Wét-wét nanggroe ku. Ha, kujeungeuk balée nyoe, kujeungeuk balée jih, tihan teungoh kupeugah, kupuka rata pintoe bilék nyang kuak ngieng ureuëng éh keudroe ku. Ha, sabab teuh buet jameun manyak lôn. Céb that. Ha, thon 91 beudôh jak u Kuta Krueng mantong ubit. Peurasaan keupingin balek lom u Kuta Krueng. Pakon? Bak tahadapi leulah nyoe. Teutapi makin lama geutanyoe makin beurmasalah, leubeh-leubeh ureuëng droeneuh ukeue nyoe. Nyoe nyang lôn hadapi uroe nyoe meunoe, teuh neuhadapi lé ureuëng droeneuh teungoh hék lom. Nyang bék neubayang ukeue meutamah göt, hana barang bu. Makin toe ukeue, makin toe deungon kiamat. Keususahan menyampaikan itu makin susah. Leubeh-leubeh teuka toe-toe donya ka lagée meunoe, prang ka rata-rata sagoe. Nyoe preh karu rata lungkiek, ka prang donya keu lhée, ka habéh. Maté ureuëng rata sagoe, reuloh peue nyang na nyang ka lheueh geupeugét lé ureuëng bak göt, hana lé meuri nyang toh nyang göt nyang toh nyang hana, ka iteubiet lé jeueng. Nyoe uroe nyoe kok susah tapeugah haba. Nyoe lagée neupeugah lam kitab nyang mulia nyoe, kitab Tanwirul Qulub. Alamat dajeue ka toe u donya, artinya ka trok ngon watée teubiet, sedikit amar ma'ruf dan sangat sedikit orang yang melarang pada yang mungkar. Uroe nyoe watée tapeugah haba gét-gét ngon ureuëng ka beungéh geuh, tapakat jak seumayang suboh jamaah, geupeugah hana urusan kah. Taazan, padahai ka göt geutanyoe, tajak u rumoh tajak pugoe. Ngat na areh, ladôm ureuëng beungéh geuh. Ladôm geuseuôt. Ladôm geupinah pai. Nggak, u lampôh jeurai bék trok areh. Nyang u seumeujid han geujak. Dan nyang cukup susah bak geulawan. Apa yang salah? Di mana letak kesalahan? Tetapi syaitan hana setuju. Maka nyoe keu ukeue nyan leubeh hék lom. Maka persiapkan, nyang taneuk peugah persiapkan keukuatan. Beuseb pikeran geutanyoe bak tahadapi tantangan. Watée manyak-manyak lôn jameun hana HP. Paleng-paleng watée manyak lôn jameun nyan i dayah, abéh hayeue nyan. Meusoe-soe na tanyan i dayah. Radio. Radio nasional. Nyang ka abéh nyoe nyan. Putra ipeugah bak radio nyan, meusapat ureuëng, lagée ureuëng jak nonton hana tateupeue lé. Seupôt lheueh asa nyan jak deungoe ceurita Nini Pelet. Meuasap. Ha, nyan nyang ureuëng-ureuëng nyang na, tapi han jeuet mé barangkasoe. Dewan guru untuk sidroe-droe. Nyan ka abéh teuhibur. Ha, ngon radio nyan. Nonton bola bak radio. Kamoe meunonton bola, watée meu'en bola Persiraja beurujih, nyan bak radio kamoe nonton. Ha. Artinya bak komentar radio nyan. Isurak bak radio, surak kamoe i luwa, putra hom. Putra tasurak hana tateupeue, meunyoe ingieng lé ureuëng nyang waras kan ka pungo nyang pui surak. Nyoe nyata ka isurak. Nyang keumeunan rupa jih donya meubalot-balot. Óh watée ka rayeuk uroe nyoe, manyak awak droe keuh HP nyoe impian. Mandum ureuëng peureulée meunoe, peureulée meudeh, sehingga geularang lagée nyoe, geularang lagée jih. Han jeuet geupeugah bék ilée, putra lé nyang gak tam han jeuet hai nyak meutuwah. Hana tatuoh peugah han jeuet kareuna awak kah han ka patéh ata han jeuet nyan. Teutapi watée gagal singoh barô, barô tarasa. Nyoe tanyoe na lam dayah, meunyoe kheun ureuëng tuha jameun na keunoe. Kheun ureuëng tuha beurujih. Ha, ureuëng tuha nyang warah-warah pikeran. Nyoe tanyoe ka tajak beuet, berarti meunyoe cuntoh laén ureuëng ka geutreun u blang. Nyan blah nan, nyan blang. Na watée jak u blang, na watée peuék ié, na watée seumula, na watée keumukrok, na watée teumabu, na watée seumula, na watée jaga tulo, na watée keumukoh. Blang na bacut-bacut sapo. Hana mandum ureuëng nyang na blang geujak u blang teupat watée. Padahai ka trok watée meu-ueh. Meunyoe cuntoh keu geutanyoe, tanyoe ka trok nyoe tajak u dayah. Sadub umu teuh. Rata-rata tamat SD, ijih tamat SD, tanyoe tamat SD, jih tamat SMP, tanyoe tamat SMP. Kitab nyang sama, gurée nyang sama, balée nyang sama. Peue teuma geupeugah lé ureuëng tuha, "Hai meutuwah, ka ngieng kalon. Bék sampoe teulah ka deungoe hana soe peugah." Nyoe kupeugah bak awak kah nyang keu ureuëng tuha jameun. Gob ka ikeumukoh, tanyoe goh taseumula. Nyan haba ureuëng awai. I gob ka ikeumukoh, i tanyoe goh taseumula. I gob ka itôb umpieng, tanyoe ngieng mublek-blek mata. Nyan haba ureuëng awai. Watée teungoh beuet gob, i tanyoe han taék beuet. Gadôh tamita-mita alasan keudroe teuh. I gob ka meugantoe kitab, i tanyoe mantong kitab sot. I gob ka iapahai Quran, i tanyoe gohlom jeuet tabeuet Quran, padahai tajak sigoe. Sama-sama hana jeuet cit. Nyan sama lagée ureuëng jak u blang, gadôh geuwét-wét ateueh ateueng, geungieng keunoe, geungieng keudeh, geukira mantong awai, geukira pulan, geukira pulen. I gob ka iseumula, i tanyoe gohlom tateumabu. I gob ka ikeumukoh, i tanyoe goh taseumula. Kon ka dara padé, ka imé mata keumukoh. I tanyoe gohlom tateumabu pih bék ilée tapeugah taseumula. Ho taneuk raba lom nyan. Lheueh ikeumukoh i gob ka na padé, lheueh na padé i adée, lheueh adée itôb, lheueh itôb ka na breueh, breueh nyan itôb keu umpieng. Ayo that teungku nyan makanan jameun na. Walaupun awak kah hana ka teuoh umpieng nyan, hai ka pajoh khie lah macam lah. Lôn watée kujak sikula SD jameun, hana teungku. Nyan mi caluek, mi nyoe, mi jéh, hana. Nyang na watée lôn jak sikula SD jameun beulaku lôn ureuëng gampông, péng teutan, kareuna lôn tinggai bak minek, ha, bak Mak Abdi, bak Mak Abdi Kuta Krueng. Ha, lôn neucok lé minek, lheueh neulhah lé mak, Neucok lé minék, geupuwoe lôn u rumoh geuh nyan. Sabab hana aneuk miet céb i rumoh. Abati ka u dayah Kuta Krueng, abati ka u Kuta Krueng, abi ka u Samalanga. Tinggai di ilôn saja minék nyan teujak sikula na ka teupeue geubi. Jajan hana. Beureuné geujok. Na ka teupeue beureuné kah? Nah, kah na ka teupeue beureuné? Thôn padub lahé keuh? Thôn padub lahé droe keuh? Keunoe ka ngieng bèk lagèe bencong, pasti teuntra. Ha, thôn padub? Sikureueng padub lahé keuh, 2000 padub? Kah kutanyong. Kaya ka ngieng teugok engka. 2000 padub lahé keuh kah? Kutanyong bak gob, payah itu jai gob lahé kah? Hana teuingat keu lé? Lagèe Mak Num lôn wai kah? Nyang Mak Num dia nyang pajan lahé keu kah Mak Num hom ingat ju tiah nang kutujan lé beukah. Pajan teuingat ti dayong. Meutatupai gampông itan. Beureuné nyan ya ai, beureuné nyan sagai, deudak sagai ka lheueh geuramah, geucok geulheueh, nyan geubi untuk jak rumoh sikula. Hayeue that keuripet, pasoe langkeh beudôh jak rumoh sikula. Ha, kuweh paleng meuhai watèe nyan, kuweh puem. Ha, na laju kuweh puem. Ha, nyan hana pajoh siga pajoh. Limong ipeubloe sikrek. Ha, saboh beureukah raya 25. 3 uroe troe teuma tapajoh. Pakon geukheun kuweh puem, memang jeuet peuhé ie. Beubenan keureupuk, ha, keureupuk puem. Ruhueng jih, jeuet peugah keu teropong. Permainan baroe jih ka lagèe permainan awak kah, hana water-water bom kamoe. Abéh hayeue preh ie raya lam blang. Nyan langue sampoe hanyot, meunyo hana meukeudeh hana teungoh. Jak bloe-bloe moto remot hana. Ilôn até maya aku nyamot. Moto paleng hayeue nyang keu moto keuleupeuek meuria. Moto atom hana jak meukat barangkajan. Imeukat moto atom sigoe uroe raya sigoe imeukat. Nyang keu meunyoe keudeh teuka abéh uroe raya. Tajak keudroe teuha teuho. Kehidupan jameun memang lagèe nyan, tetapi banyak orang menyelamatkan. Permainan sehat. Hana main-main game kamoe, hana meutu'oh nyan. Tapi permainan le permainan jameun. Han sép umu teuma tamén. Nyan até musém moto boh lupiek. Hana rhot u cut boh lupiek. Mi hana permainan deh, tulak moto boh lupiek masa. Ka bukah boh lupiek nyan. Na meu-15 uroe, ha, ka puléh gaki, teulheueh ukée bak plueng-plueng bak jalan, ka moto keuleupeuek meuria teuma. Nyan até moto keuleupeuek meuria, abéh pageue ureuëng tuha pleuh. Keupeue? Peureulée papeuen, peureulée papeuen keuleupeuek meuria. Ilôn beulaku aneuk manyak, hana kutupat mita papeuen, nyang keu bintéh rumoh masyik kukubot. Hai bintéh rumoh jameun keuleupeuek meuria, kusuet sikrek-krek. Suet sikrek-krek nyang peugah keu moto keuleupeuek meuria. Game over, ka bosan maén, mupok bak jalan. Jipupo ban sikrek taho, ka abéh. Piléh labang, kubah, óh watée pakan maén lom. Abéh moto keuleupeuek meuria, ka peuék layang. Ka iék ie lam blang, ka musém drop daruet. Jak drop daruet ureuëng ah. Drop biet-biet, meugampông jak. Ha, ho geumé daruet nyan, geupeugöt keu beulacan meucam duek. Ha, óh lheueh nyan ka le ie bacut treuk, ka jak drop licén. Ka dara padé, nyan ka laén lom peurmainan, ka jak meu'en pruh, meu'en budé trieng. Nyang habéh hayeue peurmainan, peuplueng ruda itangen. Tiga taplueng geutanyoe, tiga iplueng. Trok bak takongan, han meurumpok rhem, meusigoe rubah. Teupluek lé teuôt klik lé. Tapi sehat. Nyan jak beuet, meuteumé dumpeue meuteumé. Maka, terkadang-kadang, permainan nyang ata pura-pura, ata nyan nyang hi biet-biet. Ilôn teungoh meu'en-meu'en di gampông, ka geujak intat u dayah. Na siat di Kuta Krueng 2 thon leubeh bacut, dudoe pinah u Mudi. Hana mangat nyak untuk tatinggai dayah. Tapi perjuangan nyan sebenar-benarnya. Uroe nyoe tanyoe bék tajak ngieng mangat gob. Lôn deungoe langsong ceurita Abu i Kuta Krueng. Lôn deungoe keudroe ngon punyueng nyoe watée lôn beuet i Kuta Krueng. I Kuta Krueng nyan ubena ureuëng trok tieb thon nyang glah sa, 2 buleuen, mandum Abu seumeubeuet. Artinya glah tajdi. Ureuëng nyang tamong lheueh puasa dang-dang preh uroe raya jih, nyan beuet mandum lam musala. Abu seumeubeuet lheueh suboh. Langsong droe neuseumeubeuet Abu. Nyan sira neuseumeubeuet Abu neumat kitab bak jaroe neujak-jak. Ha, neujak neulingka-lingka lam musala nyang geujak ngieng soe nyang teungeut geupugoe. Neubaca kitab Safinatun Najah ataupun neubaca kitab Matan Takrib. Nyan teungoh neuseumeubeuet neupeugah lé ceurita. Nyang paleng beurkeusan lôn, trok u Mudi lôn deungoe lom ceurita nyan. Teutapi sigohlom lôn jak u Mudi, bak droe Abu langsong kamoe deungoe. Kon lôn tok, ramé-ramé. Ureuëng nyang na bak watée nyan nyang ék beuet sigoe ngon lôn. Na neuteuoh kisah Abu geujak beuet, bék hireuen geutanyoe uroe nyoe. Nyan Abu neujak beuet dari Kuta Krueng u Samalanga, jak rot blang. Na jalan-jalan bak teungoh blang antara Kuta Krueng deungon Mideuen Jok, ha, nyan rot blang nyan jak, rot blang paya nyan. Neupeugah lé Abu, ha, walaupun neupeugah nyan seudeh. Meuri Abu watée neupeugah nyan weueh aneuk, watée neuingat keu ceurita jameun. Teutapi, óh watée dudoe ka lucu. Neupeugah lé Abu, uroe Hameh neulakée idin bak Abon i Samalanga, woe u gampông jak cok breueh, kareuna ka trok sibuleuen. Woe uroe Hameh. Breueh neupeugah lé Abu, sibuleuen dua rée. Neuci bayang kiban geupajoh, kiban neupajoh bu, breueh nyang na sibuleuen dua rée geubi. Le that neujok breueh i rumoh untuk sibuleuen dua rée. Abu neumagun sidroe neuh. Ha, nyan bak magun ngon kayée. Na kanot beu, pakat takon kuah hana beulangong. Mang kiban sit pajoh bu, kiban sit pajoh eungkôt, hana eungkôt. Neupeugah lé Abu nyang eungkôt uriek. Nyan teuwoe jak cok breueh u rumoh, neujok breueh, jak neuwoe uroe Hameh. Malam Jumat ujeuen raya that payah lingkeue lueng, tutue ateueh lueng nyan, tutue bak trieng. Watée neuwoe Abu hana ié raya, watée neuwoe u gampông hana ié raya. Ka keuneuk jak ateueh tutue nyan lagée biasa sampoe trok keudeh u gampông. Trok u Kuta Krueng, malam itôh ujeuen malam Jumat nyan meulimpah raya ujeuen, sampoe banjir lam blang. Lheueh Jumat, lheueh seumayang Jumat, Abu neulakée idin bak ayah neuh, Abu i Kuta, neulakée idin bak ayah balek u Samalanga. Balek lheueh Jumat, neubi breueh dua rée. Cok breueh dua rée rumoh, geubi u dua boh. Uriek. Cok uriek dua boh, neulhat bak bahu. Breueh neutijik bak jaroe, neujak bacut-bacut dari Kuta Krueng keudeh u Samalanga. Trok keunan bak teungoh blang, tutue nyang neuék baroe mantong iduek bak thot, rupanya tutue bak beungoh nyan, bak seupôt nyan ka ipeuék lé ié. Kareuna ié ka peunoh lam lueng, meugantung tutue trieng nyan. Mah hana nyan kareuna geuikat, geuikat bak kayée laén. Neupike lé Abu tutue mantong bak thot. Paih neuék, meugisa tutue, rhot Abu lam lueng. Ireumpok hanyot neupeugah, kareuna ié tajam that, lueng lhok, memang lueng rayeuk, lueng bak teungoh blang. Ha, ureuëng Kuta Krueng ngon ureuëng Samalanga, ié lueng nyan cok. Ha, dari pat ilée ié nyan? Ilée ié nyan dari gampông deh, dari Batée Iliek. Ha, ka leubeh ié krueng lam krueng Batée Iliek, nyan keuh lam lueng nyan. Ureuëng Samalanga pakai ié nyan, ureuëng Ulée Glé pakai ié nyan, nyan lueng induk. Rayeuk bacut lueng. Rhot Abu lam lueng. Memang teudeungoe weueh teuk. Woe u gampông hanjeuet lé, bajée ka abéh bulut. Ija krông bulut, breueh hana meureumpok lé. Kareuna ka rhot lam ié hana meureumpok lé, gadak geuwoe u gampông hana lé breueh laén cit. Man kiban cara, neuteungoh bacut-bacut, neulangue neuteungoh watée. Neukalon u gampông, neungieng keudeh wie, até neukalon wie kareuna mata neukalon keudeh u laôt, hai ié tajam that ilée keudeh u laôt, até geukalon gampông jiôh. Jiôh bak neuwoe. Bak neuwoe nyan pih hana mungken. Geuneuk jak u dayah, breueh hana lé. Nyang na harapan u beumeureumpok bak thot. Teutot lah. Nyan dari ateueng lueng nyan neujak aju bacut-bacut keudeh u Pineue Ribée. Ha, Pineue Ribée nyan gampông bak binéh laôt, di Samalanga. Neujak bacut-bacut dudoe meureumpok u ka meusawak bak pageue gob. Kareuna neukalon nyan u droeneuh ka keuh neucok u nyan jak u dayah. Seulama sibuleuen, Abu hana breueh, hana breueh droeneuh. Neumutang breueh gob. Nyan meuthon-thon meunan, kon meubuleuen-buleuen, kon meuuroe-uroe, meuthon-thon. Bu tagun saboh reugam. Abu neupuasa, seuring neupuasa. Kareuna péng neuh pih han seb. Ha, puasa sunat. Neutagun bu saboh reugam. Óh watée ka masak bu, cok bu puwoe u bilék. Nyang na bu, bu tok, man eungkot putra, nyang neupeugah lé Abu eungkot nyan keu boh u nyang geupajoh. Cok sikin, u nyang ka lheueh neuphok, cok sikin sie u. Nyan, u meuseu teukeudi lagée nyoe bak brok, neusie. Sie meu'ét noe. Nyan, geusie meu'ét noe, cok bacut, peuduek lam pingan bu, cok u nyan keubah bak thot. Keu treuk seupôt. Ab bu, óh watée lheueh neuab bu, cok boh u, neukab, nyan keu eungkot, nyan keu kuah. Meuthon nyan. Meunan keujadian meuthon. Na saksi nyang kalon langsong, artinya nyang saboh bilék ngon Abu. Abu Majid. Abu Majid Samalanga, ureuëng Irob. Saboh bilék ngon Abu i Kuta. Aléh awai Abu Majid ngon Abu i Kuta, aléh awai Abu, pokok jih saboh bilék dua nyan. Hana gét ingat lôn, soe leubeh awai, sang leubeh awai Abu. Leubeh awai Abu di Kuta. Teuma Abu Majid ka almarhum, Allahummaghfir lahu. Watée Abu Majid neupeugah haba di dayah geunaseuhat para santri ngon dewan guru, di antara kisah nyang neupeugah peunderitaan ureuëng jak beuet tapi geusaba dudoe meureumpok keumeunangan, kisah Abu Kuta teutap na dalam ceurita. Abu lam gawé lagée haba nyan cit. Abu neupula campli di sampéng bilék, neupula campli sibak campli Cina. Keupeue? Nyan campli nyan pangkai ngon meu-udeb. Watée hana kuah, Abu nyang na campli sagai, ureuëng gasien nyan. Neubi campli keu gob, itagon kuah lé gob. Ibi kuah nyan biôk teuka masak. Tapi hana woe-woe gampông. Bit-bit neubeuet. Putra nyang peureulée tanyoe meungeuluh uroe nyoe, ya. Leubeh-leubeh tanyoe tapeugah droe tanyoe yatim. Lôn nyoe awai that yatim ku. Lôn yatim jameun teuh, watée lôn beuet di Mudi nyan yatim lôn. Teungoh mangat lôn beuet, lôn jeuet keu aneuk yatim. Adék-adék lôn yatim. Peutheun droe. Neudhôt lé gurée rata sagoe, kareuna lôn kupeugah hana kuat beuet lé. Peutheun hana pat peutheun. Meunyoe bit lôn peutheun di dayah, adék lôn payah woe gombok. Teutapi kareuna di Abu neupeugah, ka beuet laju meutuwah, insya Allah na jalan keudroe. Bék kapeugah bak lôn, kapeugah bak Allah. Neukheun lé Abu sikrek, ci buka kitab Alim Muta'alim keulai, ci baca. Kiban neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Qur'an nyang neutuléh dalam kitab nyan, "Wa may yajahadu fina lanahdiyanna subulana." Ureuëng nyang tem peugét peujuangan bela mita iéleumé agama untuk peutheun agama Allah, beurangkasoe mantong nyang beujihad fi sabilillah, lanahdiyanna subulana. Allah bertanggung jawab terhadap kehidupan hamba-Nya, baik di dunia dan di akhirat. Jaminan Allah. Oh, teuneuk jak. Maka bék meungeuluh-meungeuluh, hana galak teuh. Bék cengeng-cengeng tanyoe jeuet keu ureuëng. Beuet laju adoe meutuwah beubiet-biet, meunyoe taneuk peugah kisah panjang. Maka carilah ridha gurumu. Mita ridha ureuëng chik. Ma tanyoe, ayah tanyoe, seunang geutanyoe na lam dayah. Geujak intat geutanyoe walaupun deungon susah payah. Saba adoe meutuwah seulama na dalam dayah. Ilôn hai kudong lé ya biya. Susah ku. Hai aneuk meutuwah, ka teurimong susah awak kah siat sapo. Bak ka peuseunang yah ngon mak keu rumoh. Mak tanyoe, yah tanyoe seunang tanyoe na i dayah. Ureuëng peuseunang ma ngon yah, geupeubahagia lé Allah Taala dunia dan akhirat. Tapatéh gurée, beureumpok iéleumé beureukat, insya Allah mulia dunia dan akhirat. Berterima kasih tanyoe keu ureuëng syik tanyoe nyang ka geujak intat geutanyoe dalam dayah. Malam geutanyoe tabeudôh teungoh malam taseumayang tahajud. Peue na ireumpok peubuet lé mandum ureuëng ah? Seupôt geutanyoe tareumpok beuet. Tareumpok beuet Yasin. Lheueh suboh tareumpok beuet Quran bacut-bacut sampai ngon tamat. Bahkan sampai jeuet tahafai. Nyan hana payah geuyue lé gurée nyang tahafai Quran. Beuet ju keudroe tieb beungoh. Bék jak pét suboh. Óh lheueh nyan lé geutanyoe beutatem meubela-bela. Ilôn idéh dayah Ruhul Mudi, lôn peuwajéb meuseudeukah bandum santri. Thon keudua dayah Teudong, santri dayah lôn, lôn peuwajéb seudeukah. Yatim, fakir, miskin, beurangkasoe nyang na lam dayah, aneuëk miet na ma na yah, wajéb meuseudeukah simalam siribée. Keusoe seudeukah nyan kon keu lôn, tiek lam péng céléng. Watée trok buleuen buka céléng nyan. Bloe lé sumen meulimong boh sak, bloe seng meudua krék. Hana bantuan meunoe, bantuan meudéh, hana peugah meunoe, peugah meudéh. Soe-soe nyang ka trok jak jok seudeukah teurimong mandum. Dan na seudeukah droe. Ujong-ujong jih, nyoe ureuëng droen lôn tanyong bunoe bak ustad. Ah, padum droe ka awak nyoe nyang mondok? Na meu-50 leubeh, biya. Berarti nyan, meunyoe tameuseudeukah simalam siribée, na péng teuhai meusiribée. 1000 rupiah tameuseudeukah, simalam siribée. Meunyoe tanyoe nyang mondok, teuma ureuëng jak beuet nyoe ka ramé. Simalam siribée sapo. Hai mak meutuwah, droeneuh aneuëk droeneuh jak beuet inoe neujok seudeukah siribée, siribée mantong seudeukah keu dayah. Simalam siribée, meunyoe na ureuëng jak beuet 200 droe, na péng 200 ribée lam simalam. Simalam 200 ribée. 10 malam. Ka na siuta. Meunyoe simalam 200, limong malam ka 10 reutôh. Sijuta, takheun 3 minggu ban jeuet. 3 minggu sijuta. 2 minggu 2 juta. 3 minggu na péng 3 juta. Lam sibuleuen, teuma ka na majlis taklim ramé-ramé tanyoe tamé meulima-lima ribée sapo. Tiek ju ilée lam céléng nyan. Watée trok buleuen tabuka, padum péng céléng nyan. Cok péng nyan jak bayeue péng minyeuk aneuëk yatim nyang hana péng. Óh lheueh nyan nyang leubeh bak nyan tapeugét bangunan. Awak dayah lôn nyan barô yakin itiek seudeukah lawét nyoe. Pakon? Ka lheueh ikalon bilék ngon péng seudeukah hana rôh ureuëng laén. Péng céléng droe. Bacut, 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 kubah céléng nyan hana cok-cok nyan. Dudoe, bilék boton peurtama di Rohul Mudi seudeukah santri. Uroe nyoe awak nyoe na keubanggaan droe. Teukeudi jih hana jak beuet lé i dayah lôn. Óh watée kadang-kadang ijak u dayah jak meu'en sigoe-goe, até ingieng bilék nyan teukhém, ipeutunyok bak ngon, nyan bilék geutanyoe peugét jameun ngon péng céléng. Menjadi wakaf bersama dan itu berkat. Bék tajak preh kaya untuk tameuseudeukah. Jihad nyoe peunteng. Jihad deungon nyawöng, jihad deungon watée, jihad deungon umu, jihad deungon harta. Tanyoe dewan guru ikot tiek. Lam céléng nyan walaupun sama rata, nyan cok péng nyan kubah beugét. Meunyoe ka ramé geutanyoe singoh, na ureuëng meu-500 droe lam dayah, simalam 500 ribée ngku. Simalam 500 ribée, 10 malam 5 juta, sibuleuen na péng 15 juta i dayah. 15 juta nyan ka jeuet tapeugét bacut-bacut, tabloe bata, tabloe sumen, takotong royong ju keudroe teuh. Bék tajak preh dahôh meunoe, tapreh dahôh meudéh. Oh, na ureuëng nyang jok, alhamdulillah. Na hamba Allah Taala nyang bri, alhamdulillah. Meunyoe nyan gohlom neupeujak, neupeujak syahram tuah, nyan péng paleng beureukat. "Wa anfiqu ala ma razaqnakum." Geuyue beurinfak di ateueh putra nyang ka geubri lé Allah. Seulama mantong na watée tabeuet, beuet beuyakin-yakin. Bék lé geutanyoe gadôh wét keunoe, wét keudeh, jak keunoe, jak keudeh. Meunyoe ureuëng droen uroe nyoe neujak u dayah, ureuëng droen kadang-kadang neumagun bu ramé-ramé, artinya na dapur umum. Hana magun keudroe maséng-maséng. Lôn até lôn jak beuet dan mungken gurée droeneuh. Gurée droen pimpinan dayah nyoe nyan até neujak beuet jamé blang jruet. Bagian magun-magun keudroe. Tarék dah kompor. Ureuëng droen hana tarék-tarék dah kompor. Ilôn até kuwak beuet jamé kuta krueng. Bu hanjeuet kuta guet, dah kompor pulom, teuh hana kutoh tarék. Kuseumupéh bak batée han céh. Watée trok u Mudi, ubé noe batée neupéh ubé meuja nyan. Batée neupih beu mija nyoe. Aneuk batée wagoe glah nyoe. Oh, binoe aneuk batée. Batée neupih ubinoe. Ét na ubena raya, angka sabe ngon mai. Lôn ureuëng péh, até kupéh boh tomat, ipeuplueng lé batée, meunyo hana ureuëng drop lah deh lé. Geuluwöng. Nyang ka jeuet keu tontonan. Nyak hai ka trok lôn kuyak péh hai lôn sabab han jeuet kulaén. Nyang na kutoh taguan sambai sabab hana le that pue payah bôh. Ha, nyan tiep seupôt nyan ilôn nyan jak yak teumupéh keunan. Mé taneuk péh alat nyoe tapi alat jih nyan teugelah that di tan tanoh. Nyan keu sambai nyan ju péh. Kadang-kadang mé hawa teukuah bloe alat lam plastik. Até tapéh boh tomat nyan, ipuplueng-puplueng lé batée. Kuklik ubé-bé raya, kuhôi ma kui geumbong. Tapi hana soe deungoe. Hana geubi woe lôn lé abi na, até woe aneuk laén lôn han jeuet woe, 7 thon. 7 thon nyan peunjagaan keutat. Bu mulod kon woe gampông. Mulod nyan ilôn hana kutoh ju mulod i gampông. Bu mulod geukirém dari gampông han geupuwoe u dayah lé abi. Watée nyan cukôp sakét até ku. Até kuteupeue watée nyan nyang bri-gen ku hana kutoh peugah meulimpah brok akai geumeudruen kupeugah. Nyang kupeugah haba ngeuhai ku ngieng ngon, até ku ngieng ngon trok bu mulod nyang sabe-sabe pajoh bu mulod gob. Hayeue that pajoh bu mulod ramé-ramé lam bilék nyan ilôn han geumé lé abi. Pakon bék tinggai u gampông. Bék ilée geupuwoe u gampông, bu dari gampông han geumé u gampông. Nyan neujok bu mulod lé minék, geujok bak abi, pasoe lam rantang, geucok lé abi, geupeuteubiet dari rumoh ngat glah ngon minék. Allahummaghfir laha. Ho geumé bu nyan, gak bagi-bagi dayah Druati. Até puasa ilôn woe u gampông geutanyong lé minék, rantang lôn ho kamé, rantang peue keunoe. Hai rantang kukirém bu mulod uroe nyan, hana kungieng ilôn bu mulod nyan, barô geutanyong bak abi na. Ho kamé rantang lôn, pakon hana kajok bu mulod keu cucoe lôn. Oh ma tuwoe ku uroe nyan. Ha, na kujok hana ieu jih. Ha, ma rantang lôn ho kamé, barô gak seutôt rantang lé abi. Gadôh aneuk rantang sineuk geurapa rab duroh ôk. Hék that bloe rantang jameun. Nyang lôn neuk peugah han jeuet beurang-beurang kaho. Geutôb bab, sadul bab untuk ingat u gampông, meunyoe peureulée untuk beurhasil. Bék lakée woe. Sabab nyan teuh woe gadôh keubeurkahan, gadôh keubeurkatan. Tanyoe tapré seumayang jamaah. Watée tawoe u gampông tanyoe ka pré, ka tapré jamaah inoe i dayah. Jamaah i dayah, jamaah meutarikat. Yasin i dayah, Yasin meutarikat. Kadang Allah geuneuk teurimong doa tanyoe bak seupôt keu-70. Tanyoe ka i gampông, ka putôh tarikat, teutariwang ka bak thot lom. Meunyoe hana geuyue woe lé gurée, hana woe. Meunyoe lakée idin, nyan ka tajak paksa gurée. Meunyoe ka neuk beuet nyan, beuet biet-biet. Dan bék curiga-curiga tanyoe keu gurée. Bék meupikeran-meupikeran tanyoe keu gurée. Bék tapike gobnyan gak ilanya geutanyoe. Hana gurée geujak ilanya murit. Nyang jeulaih gobnyan meuaniaya uroe-uroe malam. Bak geuteumike geutanyoe kiban cara beuaman, bak geuteumike kiban cara tanyoe beubagaih jeuet. Abéh pikeran geuh. Teungoh geuteumike keu jeuet geutanyoe, ka geuteumike keu nyoe, geuteumike keu jeuet. Pike geubayeue utang, peue na geubayeue utang bak geutanyoe? Geupeugét dayah keu geutanyoe, tapi geumutang seucara pribadi geuh kadang. Meunyoe na soe tem jak bayeue ka keuh na, meunyoe hana ka keuh hana. Óh lheueh nyan tanyoe ureuëng chik, beuseuring teuh lam dayah, beuseuring tajak jeungeuk-jeungeuk aneuëk u dayah. Bék neumeureumpok ngon aneuëk, neumeureumpok ngon gurée. Aneuëk miet lôn kalon, nyoe kubuka rahsia awai nyoe. Hai bi jih meureumpok gurée, meureumpok tanyoe ngon gurée. Hana patéh neucit teh. Nyoe neujak singoh nak saweue, meuseu teukeudi nak saweue aneuëk ni dayah, dayah Barangkapat. Neutanyong aju bak jih, "Nyak, gurée kah pat?" Keupeue neuh, "Peureulée lôn siat." "Hana gurée lôn ka geuwoe u gampông." "Pakai pajan ka geuwoe?" "Baroe." "Pakon geuwoe gurée kah hana meujan-jan?" Ninggai mak geuh. Bak ipeungeut geutanyoe, ma-ma gurée peugah ka meuninggai. Man na brok akai aneuëk geutanyoe. Pakon jak peugah ka, ipeugah lagée meunan, bék meureumpok gurée ngon geutanyoe. Yo that-that aneuëk miet, meunyoe ma ngon yah hai, geujak meureumpok ngon gurée. Sabab teuhah rahsia. Meunyoe ka tameureumpok ngon gurée, ka tateumanyong kiban ka sinyak lôn ngon ka geupeugah, imusom jih nyan. Hana ipeureumpok tanyoe ngon gurée. Le that-that alasan ipeugah geuteubiet gudée lah. Oh, meunyoe ka geubeuet kuteubiet kupreh siat. Bék na preh hari nyang biasa lheueh meugreb woe. Na woe jih keudeh neujak meureuteungoh-teungoh mantong. Di ilah daya tanyoe ma, tanyoe yah bék meureumpok ngon gurée. Meunyoe droen peureulée beubeurhasil aneuk, tiep neujak u dayah, neumeurumpok ngon gurée aneuk neuh. Phon neumeurumpok ngon gurée lokal, lheueh nyan neumeurumpok ngon gurée pulang, óh lheueh nyan barô neujak meurumpok deungon pimpinan. Sabab meunyoe neujak tanyong bak pimpinan, hana abéh geuteupeue, sabab lé pimpinan nyoe hana geuseumeubeuet bandum glah tiep malam. Nyan teungku cara didik ureuëng beujeuet keu ureuëng beubeurhasil. Maka oleh karena nyan, droen nyang ka neujak dalam majlis taklim, beuyakin-yakin teungku, nyan persiapan tobat geutanyoe keupada Allah. Faman taba min ba'di zulmih, barangkasoe nyang bertobat setelah berbuat kejahatan, kezaliman dalam kebodohan, cara tobat yang sebenarnya teubiet daripada seupôt, artinya teubiet daripada kebodohan, wa aslaha, berbuat kebajikan sesuai dengan ilmu agama, Allah Taala pasti geupeuampon dosa geutanyoe. Keupada adék-adék ulôn tuan, gurée-gurée banmandum nyang mantong teungoh neubeuet di sinoe, beulajarlah nyang sunggoh-sunggoh. Beulajarlah beuyakin aneuk meutuwah. Han seb lom teuntra Allah, han seb lom peujuang agama Allah. Seumoga geutanyoe teupiléh meunjadi orang nyang memperjuangkan keumaslahatan agama Allah. Ha, beurôh tanyoe keu teuntra Rasulullah. Bék yo-yo keu han malem, tugaih geutanyoe jak beuet ju ilée. Nabi ka lheueh neupeugah, beurangkasoe mantong nyang teubiet i rumoh beudôh jak beuet, nyan meunyoe maté i dayah maté syahid, meunyoe tawoe u gampông, tanyoe geukira ureuëng woe dalam peupeurangan, meunyoe jadéh malem, izin gurée geuyue seumeubeuet. Allah ka lheueh neumeujanji meulalui Nabi Muhammad, beurangkasoe mantong nyang jak dalam prang fisabilillah, woe bak prang pasti na harta ghanimah. Ureuëng woe dari dayah deungon ridha gurée, deungon geupuwoe iéleumé geujak seumeubeuet, Allah Taala juga geuseudiakan ghanimah. Peue teuma ghanimah nyan? Ghanimah harta rampasan dalam peupeurangan. Bék tatanyong lé geutanyoe, pane péng geuilée teungku dum. Geujak u blang tan geumeukat han sapeue tan, tapi moto lagak geuh nyan, péng jai geuh nyan pane? Na harta ghanimah ata geukeubah lé Allah. Wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Allah Taala geupeumudah rezeki keu ureuëng nyang takwa. Artinya, soe ureuëng takwa? Nabi neujaweueb, "Man tafaqahu fi dinillah." Ureuëng uroe malam nyang han geupiôh-piôh geujak mita iéleumé. Tafaqaha ateueh wazan tafa'ala. Faedah takaluf. Nyang geukheun deungon takaluf dalam kitab Matan Bina, hana piôh jak beuet. Sampai jeuet, watée ka jeuet, beuet lom. Tamat kitab, gantoe kitab, nyang u gampông hana woe. Nyan ka pasti Allah geubri keumudahan keupada ureuëng nyan. Bék susah-susah, ya. Bék pikeran-pikeran. Meunan sidroe mak, meunan sidroe yah. Bék neuyue woe aneuk ngon rumoh. Ha, na khanduri rumoh beuh, na khanduri sampéng rumoh. Bék neujak ganggu awak nyoe teungoh ibeuet. Na ureuëng sampéng rumoh geupeugah, "Hai nak cok siat droeneuh. Nak cok hai jih siat. Hana mangat khanduri hana jih." Neupeugah bak ureuëng khanduri nyan, "Meunyoe neumeunkhanduri, neumeunkhanduri, bék droe khanduri reuloh aneuk-aneuk kée." Ilong meunan ngu. Ikah nyak meunyoe teukeudi a keu ineuk meunikah, a keu ineuk ék peulami, ijak cok kak. Ijih ineuk meunikah. Ijih teungoh ipreh linto, ipreh lakoe. Ijak cok droe keu keunoe u dayah. Keupeue? Ijak preh dara, ijak preh linto jih. Ka peugah, seunang ka meukawen, ka meukawen, hana seunang ka tameukawen tho keue. Sabab adak hana tawoe geutanyoe peulami nyan hai lheueh cit. Na ureuëng meuninggai, bah meuninggai geuh keudeh. Geupeugah nyoe si jih ka teungku jih ka meuninggai, macik jih ka meuninggai, kawoe nyak siat, man tawoe tanyoe udeb lom. Arwah jeuet keu burông meunyoe trok nyoe. Duek inoe dayah, inoe meudoa. Nyan nyang nyoe. Tabeudôh tajak woe u gampông, hana faedah. Nyang reuloh ka teuntée geutanyoe. Meunyoe bangai geutanyoe meuwét-wét lam donya nyoe geukira manyét lagée meutuléh lam kitab Alim Muta'allim gohlom maté. Al-jahlu mautun qabla mautihi. Udah tajak karat nyan. Ureuëng hana jak beuet nyang hana jeuet keu sapeue, nyan keuh nyan burông biet-biet. Wéh dangeng keudroe teungoh jaroe. Nyan bahaya burông nyan, Ngku. Meunyoe burông nyang lampôh jeurat, paléng-paléng ceuka ureuëng malam. Meunyoe burông nyan cok-cok uroe ceuka ureuëng. Hana ijak preh barang-barang, hana ijak preh teungoh-teungoh. Artinya, jahé merupakan dosa besar. Ha, bék roh tanyoe ureuëng peubuet dosa rayeuk. Semoga na pemahaman dan na pengertian.